En þá komið að örlitlum leik sem okkur langar til þess að breyta upp á hér, svona fjölskylduleikur. Og það kannski spurningin það hversu vel við þekkjum börnin okkar við foreldrar. Nú, ég fekk eitt af þessum börnum sem við sáum hérna áðan, Guðnýju Jónasdóttur, ég fekk að laði fyrir hana þrjár spurningar, svona lífið og tilveruna kannski, og nú ætla ég hins vegar að fá ekki hana, heldur foreldrarnar, og kanna hvað þau þekkja hana vel og hverju þau ímynda sér. Að þau muni svara, já, hún muni svara þessu spurningu. Ég ætla að bjóða velkomin Erlu Magnúsdóttur og Jónas Jónmundsson. Gjörðu svo vel. Komið sæl og velkomin. Þið eigið Guðnýju litlu. Já. Þetta voru skemmtilegi krakkar, gaman að vinna með þeim. Þekkið hana? Vonandi. Talið ekki saman. Ég þarf ekkert að spyrja ykkur, sko, því að ég veit allt nákvæmlega ykkur og hvað að gera stegna í okkur. Þannig að hún búin að segja mér það allt saman. En nú þetta bara spurningi, en það lagði fyrir hana þrjár spurningar og nú ætlum ég að kanna bara hvað þið þekkið hana vel. Og hvað þetta fyrir ykkur í hug, hverju hefði svarað? Fyrsta spurningi sem ég spurði Guðnýju litlu var, hvað myndirðu helst vilja banna í heiminum? A. Að hafa dýr í dýragörðum, B. Banna af að reykja, C. Banna stríð og byssur, D. Hemma Gunn. Hverju svara? Banna af að reykja, segir ég. Já, ég myndi ekki. Banna í mér. Er afið nátt að reykja? Já. Ég heim uppi og afi og hérna niðri og amma líka og amma hún alveg trefur reykingum og afi. Hann reykir alltaf að reykla svo dæð. Ég alltaf að segja já, hann ætlir aldrei að reykja. Er það sem þú vilt banna? Já. Svon er hún. Og þeir eru með þetta hárrétti, gjörðu þetta ekki bannið ykkur. En önnur spurning, hver er bestur í heiminum? A. Elva skólabróðir, B. Pabbi og mamma, C. Ingólfur í Svíþjóð, D. Fossið Íslands. Pappa og mamma Ingólfur í Svíþjóð Ingólfur í Svíþjóð að pappa og mamma Hver er svaraði Guðný? Hver er nú Guðný sem þú voru alveg að segja mér? Ha? Þú voru alveg að segja mér satt Já. Hver er bestur í heiminum? Sem ég þekki? Já Hanna hann kæri minn og alveg Nei, hver heldur þessi bestur? Ekki bara að pappa og mamma? Jú, stundum. Kvöldið. Þegar kvöld. Þegar ég er að segja hvað að nóttið. Svo, ég þekki þannig ekki alveg kannski. En ég heldur við fáan nú litla skottið hingað. Guðný Jónasdóttir, það var ekki að spraða koma. Já, ég, hvernig finnst þér að standa sér í leiknugunni, pabba og mamma? Finnst þér góð? Vel. Standa sér vel? Já. Þau þekktu nú ekki, vissi nú ekki fyrstu spurninguna. Ha. En nú ætlum ég að leggja fyrir það eina spurningu við bótt og manstu leyndarmáli okkar? Já. Ha. Já. Þú mátt ekki segja? Og því að þriðja spurningin er Hver tekur aðalega til á heimilinu hjá þér? A. Pabba og mamma B. Bara mamma C. Ég og mamma Þú og mamma D. Allir jaft Hvað segir frúin? Allir jaft Allir jaft Ég myndi giska á allir jaft Allir jaft, þú myndi giska ja. Alveg Ég reyna það Ekki spurningu það ha. Þetta alveg hámark á sinnunar Hlustum að Guðný, hún segir satt og rétt frá. Alla ég og mamma. Það er að vera að þrýfa á vinn þessum tíma. Já.
Svo hann er þetta Við sleppum aldrei fram í þessu hreinu og beinu sko. En þú þar passa á því að voru að vera að klara því að þessi ekki að þrýfa mótum Nú en að lokum þá er búin að standa þessu verguðinni eins og all önnur börn og því að þakka ykkur náttúrulega verið komana En ég spurði þig hvað við langaði nú mest í Þannig að þér spurði það því Já Hvað langaði þið mest í? Bók hvað? Bók? Nei Það var ekki meira sem langaði í Mest alveg Það var ekki? Við spjöllum svo lengi saman þú ert ekki að muna allt Ég var rifjað það upp á að hjálpa þér Já Svo rifjað það, veitðu hvernig Egill er ekki með það hérna frammi? Það var mjúkvæm Einn sæng Því að sængi mér svo lítil í að ég nætti að fundi og því Útrun að því ég sé á lóðunni Það sástu þetta svo út? Næst því Er það? Ég næstu jafnst, ég starði sængina ef ég líka alveg vonu og nú hlýst núna Þannig að starði sængina Því, ok, það er stórkostlega Og ég óska bara foreldrum til hamingju með eiga svona góða stúlku sem getur stjórnað þessu heimili og segja satt og rétt En við skulum sjá hvað við fáum ekki bara sæng Jú Ítt og við Hvað gerist þér? Þú fær ekta dúnsæng og ég þakka ykkur kærlega fyrir Guðni Jónasdóttir var svo sannlega búin að vinna sér fyrir ekta dúnsæng og nógustorri þannig að hún getur sofið og það haldið áfram stjórnsemi þarna. Yndislegt fólk.